Ele tuni in ah Sia Do Kham hong nutsiat zawh kum 10 cin phawkna ah ken zong hun tomno khat ngah thei ka hih manin nakpi takin lungdam ing. Sia Peter Mangpu in ah ka u et in ko Kham phawkna kum 10 cinna bawl nuam in ah, tua takah zong nang a lawm hoih pen khat na hihna tawh in ah thugenna tomno khat hong nei lecin cih hong pulak a hong gen manin kei hong lungdam takin sang ing. Sia Do Kham, Doctor Cin Do Kham tawh kisai in ah tuni in ah kei zong amah tawh ka kithuahna tomno khat gen theihna hun pha ka ngah manin nakpi takin lungdam mahmah ing. Gen suk pah lehang Doctor Cin Do Kham tawh ka kithuahna uh khatna bang gen nuam ka hiam cih leh ka neu lai thu gen nuam ing. Ka khua pen Saipi Mual, amah Saipi Mual in kei Luang-el hi in ah, kikhuaveng in ka nu le ka pate uh zong unau khat sanggam khat bangin ah kithei bek tham lo a ki-it mahmahte uh hi cih khatna hong pulak nuam ing. A nihna ah khanlawhna Khamtung gamah 1974, 75, 70 panin ah 76 ciang hong tun sungin ah ko Tonzang ah sang kah in, tua sang kahna pan zong khanlawhna sungah ka nih mah a kihel khate hi ung, thungen khawmte hi ung cih zong nihna hong pulak nuam ing. A thumna ah a hun a cin ciangin ah Topa in hong tawisang in ah lawmpa Sia Do Kham pen gamdang ah Topa in hong puak in ah kei Kawlgam sung mah om in hun khat tak ciangin ah Zangkong ah Pasian nasepna mah tawh kimu kha in, kei zong Pasian nasem, amah Pasian nasem, Kawlgam ah Pasian na hong sep nop tak ciangin ah kei tawh kizom kha in ah Kawlgam ah a sep nop khempeuh pen kei tungtawn in ah vaite hawm in ah amah Kawlgam hong tun ciangin ah kithuah, kikhawl, thu kikum in ah na tua bangin ah Pasian a dingin ah a semkhawm hi ung. A diakdiak in ah Kawlgam a dingin ah sum le pai a zatna khempeuh pen kei tungtawn in ah hong sem a, aman zong Kawlgam a veina tungtawn in ah sangte huh in, a tuamtuamte huh in, pawlpite huh in, tuate Nagit hong tun tak ciangin ah Nagit ah zong tampi tak sum tampi teng in ah hong huhnate khempeuh pen kei tungtawn in ah hong huh hi, kei tungtawn in ah hong sem hi. Tua ahih manin ah ka lawmpa Sia Do Kham, Doctor Do Kham in zong hong muang mahmah ahih manin kei zong ka lungkim mahmah hi cih hong pulak nuam ing ei. Tua tak ciangin ah khatvei US ah aman hong sam in ah, ama inn ah tungin ka tun khit tak ciang ka nupa mah un ah US gam ah tai tul tampi tak ama mawtaw hong hawlsak in ah gospel pai khawm in ah hun tampi tak kithuah in ah tua bangin ah hun nuam khat zong US ah va zang ngei hi ung. Tuate khatvei tak leuleu tak ciang Kawlgam ah hong ciah in ah amah zong it mahmah ka hih manin ah ken zong bang pai zong in ah i Zo ngeina tawh sa gawh in ah vok khat gawh in ah YMCA ah pawipi khat bawl in tua takah Zangkong ah om siapite lawm le gualte pawlkhat sam in ah tua takah hun nuam khat ka nei uh a, tua takah ama thugenna ah zong Sia Pau pen ka lawm hoih mahmah khat hi, nopna ahi zongin dahna ahi zongin ah kei lam ah hong pang vinven a, ka lawm hoih mahmah, ka muan mahmah, ka it mahmah hi ci-in ah khatvei zong hong gen ngei manin ah nakpi takin ah kei zong ka lungkim mahmah hi cih zong pulak nuam ing ei. In ah amah tawh kithuahna pen tampi tak om in ah a tise in ah gen nawn kei ning in ah tua teng amah tawh kithuahna khatna ci ni, tuate a nihna ah ama sungah midang tawh kibang lo a Pasian piak talent tuamtuamte ama nasepna thupi ka sakna pawlkhat hong pulak nuam ing ei. Khatna, Pasian na a sepna Kawlgam ah hong ciah tak ciangin ah hun tomno sungin ah na tampi tak a sem thei makaipa hi. A deihdeih ni khat in ah appointment li le nga bek tham lo a 10 ciang bangin ah nei in ah nai khat khit nai khat pai kawikawi pai kawikawi in ah cih bangin ah hun tomno sungin ah na tampi tak a sem thei pa makaipa hi cih khatna gen ing ei. Nihna ah siatsai siam mahmah in ah tua siatsai a siam dan pen mi a theih ngei loh khat pen minute 5 sung, minute 10 sungin ah kizian nipih in ah a kitheih mahmah bangin ah kiho in ah kilawmta thei hi. Tua zong amah i talent nasia mahmah mite tungah a om lo Pasian piak talent khat hi ci hong pulak nuam ing ei. Tuate a thumna ah mipi lakah thu a gen tak ciangin ah a hun tawh, a mun tawh, a mipi tawh kituak in ah thu gen thei a, mi tam tektek le thugen siam tektek. Tua ahih manin ah leitung thu a gen zongin, minam itna thu a gen zongin, Pasian thu a gen zongin ah bun mahmah in ah mite a suaisawng mahmah khat hi. Tuate la zong sa thei lai kawm hi. Tua ahih manin ah ama talent-te thupi ka sa mahmah hi. Tuate a lina bang hiam cih leh mi khempeuh deihsak in ah mite bei mahmah hi. Mite adingin ah a neihsa, a lamsa, a pilna, a siamnate, a hun le a neihsate khempeuh a zang nuam mahmah a, mi khempeuh a huh pa khat zong hi. A diakdiak nidangin ah Kawlgam panin ah gamdang panin haksa mahmah a, kitangsan bangin ah visa fee te, visa lutpih nading tawh kisai thu le late a kipan in ah khempeuh gamdang a paicil pawlkhatte bang pen amah tawh kisukha lo, amah huh sa lo a, a pai pen mi tawm mahmah ding hi ci zong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah gam le minam ading zong veina nei a, a veizah khatin sem takpi a, i Kawlgam bek hi lo, India gam khawng ahi zongin ah ama kudai in ah kitangsap le ama sum le paite bei in ah gam mite ading, gam mite khantoh nadingin ah va pai in ah va si zongin cih bang, thu va gen in cih bangin ah tuamtuam i gam adingin ah nasempa hi. India gam ah ci zongin ah, Kawlgam ah ci zongin ah, diakdiak upama khat gen leng GZA bang ama tungtawn in ah tampi tak na hong sepkhiatnate le i minam pumkhat ahihnate tampi tak mu thei hi hang. Tua ahih manin ah Sia Kham, Doctor Kham pen ka it mahmah ka lawmpa hi a, zong phawk mahmah ing. Ama om nawn loh zong tampi tak a hun a hun in ah khitui luannate le phawkna tampi tak om. Tua ahih manin ah tuni in ah ama hong nutsiat zawh kum 10 cin a hih bang hun pha ka ngah khak pen hong pia Sia Peter te zongin ah, a lawmnu Ette tungah zongin ah, Meltheihte tungah lungdam mahmah ing. Topa in ah i tan ciat ah thupha hong piaksak ta hen, genkhelh om leng kimaisak ni cih tuni in ah hong pulak nuam ing ei. Topa thupha.